kiban lahé proyek-proyek raksasa uroe nyoe di Aceh. Tapi uroe nyoe, tanyoe tidak pernah merasakan bahwa nyan lahé lam tanoh ié geutanyoe. Ya. Kenapa kan meulomba-lomba? Meulomba-lomba untuk bi kepentingan gob, untuk cok keuntungan pribadi. Nyoe nyang teujadi sabe-sabe takalon di Aceh uroe nyoe. Ya, hai soe mantong nyang ka lheueh duek peunguasa-peunguasa. Pakon lôn kheun peunguasa-peunguasa uroe nyoe memang hana pernah lom lahé peumimpin. Ya, nyang ka lahé uroe nyoe lah peunguasa-peunguasa. Maka akan ukeue nyoe bak pesta rakyat akan ukeue nyoe, nyoe jak saban sari uroe nyoe. Nyang memang beutôi-beutôi peumimpin. Apabila jih hana layak keu peumimpin, taéh mantong i rumoh. Daripada tapeutanggong jaweueb donya dan akhirat watée tapiléh jih. Ha, tanyoe hai tapeutanggong jaweueb donya dan akhirat. Droe mantong ubé raya dosa, ka tatanggong dosa gob. Nyang meunan meunurot lôn. Ya. Hal nyan uroe nyoe takalon di Aceh, seubahagian peujabat-peujabat nyang na di Aceh ka ineuk bi tanoh keu awak Rohing. Seudangkan tanyoe, rakyat droe teuh, peunduduek droe asli, na nyang gohlom mupat duek pih mantong duek bak ulée dua rumoh-rumoh tuan teuh. Gob nyang teuka dari hana meutateupat pih ka ineuk jok tanoh. Ha, walau pih deungon harapan ibloe. Ya, maka hana iseumiké peukara rakyat, hana ipike keu peukara tanoh ié. Nyoe nyang jeuet keu peunyesalan tanyoe uroe nyoe. Nyang ka u likot gohlom pernah lahé peumimpin. Ya. Maka tameulakée uroe malam bak Allah sa Aceh. Contoh, uroe nyoe seupanjang jalan ka takalon pendukung-pendukung Yahudi Israel laknatillah. Toh pendukung-pendukung Yahudi Israel nyan ka ipeugét kafe-kafe piramida segitiga. Ya. Dari lagée di Gunong Salak tumboh Takengon, hinoe di Banda Aceh Cot Iri, di Ulée Li. Seupanjang jalan Aceh uroe nyoe ka takalon kafe-kafe piramida, lampu-lampu gereja. Nyoe dumna ka ireuleuh adat Aceh. Ya, maka tanyoe uroe nyoe hana lé adab. Maka tanyoe uroe nyoe hana lé akidah teuh. Maka ka tameuklok sabe keudroe-droe teuh, ka tameuhina-hina sabe keudroe-droe teuh, ka taboh seujarah, ka tajak cok seujarah gob. Ya. Arti ka tacok seujarah gob, uroe nyoe bansa Aceh, ureuëng Aceh, kon bansa Aceh. Le that-that ka ureuëng Aceh nyang ka jeuet keu sarong jaroe para Yahudi dan para kafé laknatillah nyan, nyang ipeutamong bermacam jenis narkotika keunoe u Aceh untuk ijak poh generasi Aceh, supaya generasi Aceh beujeuet keu manyét meujak-jak. Bék lé na seumiké peukara nanggroe, keu naseb agama, keu naseb bansa. Maka teujadilah pergaulan bebas seubebas-bebas jih ka jinoe di Aceh. Ya, karena pakon ka krisis agama. Ya, walau pih salah keudua ureuëng tuha uroe nyoe, namun keudua ureuëng tuha uroe nyoe ka krisis agama. Hana lé geuseumiké teuntang agama. Ka lalée gobnyan ngon dakwah-dakwah Yahudi. Ka lalée gobnyan ngon peupanjangan-peupanjangan tangan Yahudi dan kafé laknatillah nyan. Nyoe nyang sungguh tasayang ka di Aceh. Ya. Maka soe mantong meunyoe meunurot lôn uroe nyoe nyang tem seumiké peukara naseb bansa, naseb agama, jak meusaboh droe ngon ulama Allah, jak saban pike uroe nyoe, beuteudong daulat Aceh lagée yub masa indatu teuh uroe jih. Seubeutôi jih Provinsi Aceh na undang-undang khusus. Sama cit deungon Provinsi Jogja. Hak istimewa peunoh Aceh, hak istimewa peunoh Jogja. Tapi pakon hana ipeurlakukan hak istimewa nyan? Nyoe kheueh nyang tapeugah bunoe ka lahé peunguasa, hana lahé peumimpin. Lagée Kanun wali nanggroe. Mantong na keukosongan saboh kanun wali nanggroe. Peue kanun nyang kosong? Na kheueh kanun ulée balang Kesultanan Aceh Banda Darussalam. Na lôn cuba isi lé lôn, lôn jok bak Ketua DPR uroe nyan na kheueh mantong Bang Pon Yahya, namun hana cit takalon dikembangkan. Seandai jih dikembangkan uroe nyoe kanun nyan, kanun ulée balang Kesultanan Aceh Banda Darussalam, nyoe ka fungsi panglima-panglima lam gampông dan mukim-mukim lam gampông. Ya, kana struktur dan kana gaji. Nyan ban. Ya. Dan meunan cit hana soe seumiké uroe nyoe keupada lapangan peukeurjaan keupada aneuëk bansa. Dan hana soe piké uroe nyoe hak aneuëk bansa teuh. Ya, takheun na lôn piké salah kadar, lôn ciptakan lapangan keureuja masa 2008, lôn citak sawah baru seuluruh Aceh, lôn peugét peumicahan ombak seuluruh Aceh. Namun lôn dizalimi lé peumeurintah Aceh. Ha, mulai thon 2015, lôn dizalimi sampai inoe uroe. Na peunyesalan? Hana, lôn bangga lôn. Ha, bangga lôn, lôn kalon uroe nyoe banmandum rakan-rakan lôn iteumeung keureuja bak lôn program. Dan meunan cit watée lôn unjuk rasa BRR, lôn bangga lôn walaupun lôn jidrop jiba u Jantho, uroe nyoe lahé lah biaya pengobatan, biaya pendidikan, biaya reuhab rumoh karena gempa, ya, dan biaya modal usaha inong janda karena tsunami. Nyan sangat bangga lôn. Ya, walau pih lôn didrop, namun lôn dipeusijok lé rakyat, lé bansa Aceh, di Blang Padang, di Pantai Bidadari watée nyan. Ha, tapi lôn kan hana peureulée keuntungan. Hanya untuk lôn piké khusus keu bansa lôn. Ya. Meunan cit uroe nyoe na rakan nyang ka geuseumiké keuneuk khanduri lagée bunoe kon tapeugah. Nyoe alhamdulillah that-that. Teurimong gaséh that-that keupada gobnyan, walaupun gohlom meuhasé, namun kana cita-cita. Ya. Maka saran bak ulôn tuan, bila geulanjut lom khanduri nyan, mohon Yang Mulia geuwoe ilée keunoe u Aceh, geuduek geumusyawarah ilée ngon ureuëng-ureuëng nyang meuteuntée-teuntée, supaya bék lé na keukeliruan, bék lé na nyang tadeungoe bak rum uroe nyoe atawa bak grup nyang bahwa khanduri nyoe ineuk mita laba sidroe-droe ureuëng, bék lé na bahasa-bahasa meunan. Maka gobnyan geuwoe ilée keunoe u Aceh, geuduek ngon ureuëng nyang meuteuntée-teuntée, geumusyawarah dan geumupakat, baru geupiléh ureuëng nyang jak ikeue. Ya, meunan meunurot lôn, leubeh dan kureueng, lôn lakée meuáh dari ujong ôk sampai ujong gaki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Neubi pemahaman bacut lé Teungku Alaidin, ha? Teungku Alaidin nyang keu neucibi pemahaman bacut kiban na sarana-sarana nyang keu. Na ureuëng komen yub nampak nyoe, meunyoe peujuangan luwa nanggroe lalong logistik ka muprang. Meunyoe lalong logistik, kiban na logistik watée ka muprang, pane ngon nyang bak donya. Nya, nyang kiban muphom nyan cit Teungku bi saran-saran nyang jroh. Teungku Iskandar, ci neutanggapi nyan Teungku Iskandar. Idroe keunoe nyan Teungku Singa Meureuntée keuh. Meunyoe bak media, kureueng paih nampak meunyoe nyoe-nyoe na tameuhaba meunan. Karena neugada aju meunoe salah-salah ladôm reumbang, tapeugah reumbong deuh teukopi ladôm na. Jamban, Teungku Singa Meureuntée nyoe pun teungoh na kegiatan cit bacut nyoe. Bak nyoe meuarah dari Pasé nyoe menuju na Simpang Keramat daerah Aron cit. Lanjut, tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jadi, Raja Jibril, baik kan boleh Raja Jibril. Jadi perjuangan jih bermacam. Pantang dalam parlemen, Hamas berjuang dengan aneuk budé. Jadi perjuangan Palestina dua. Maka nyoe Nyang berjuang lewat parlemen, lantak aju. Bagi nyang pakai topeng, arti jih pakai tutup muka, lantak aju. Nyang peuék bendera teutap teuntra Allah. Nyang jok bendera teutap awak parlemen. Jadi bendera nan jih negara. Nyang bang watée peuék bendera teutap teuntra Allah. Jadi king kita sama-sama berjuang. Uroe nyoe dalam PA hana lé ureuëng munafék. Munafék ka abéh teubiet mandum, ka abéh na partai droe mandum. Jadi PA kali nyoe hanya rakyat, teulaén rakyat hana lé. Harapan bak rakyat teuk. Ha, meunan ki. Jadi nyoe kon tanyoe nyang tapeubela PA nyoe, toh cit laén. Bék sampai gagal pelu maté jih. Meunyoe PA hana lé di Aceh, sama lagée pelu India maté aneuk muda. Meunyoe neupeugah nyang reuloh perjuangan PA, perjuangan PA phon beureutoh, nyang pertama teudong muzakarah sufi internasional sampai troh cucoe Abdul Qadir Jailani, Syekh Fadil troh keunoe, nyang peutroh PA. Nyang pertama. Cuma karena na sebagian ureuëng fukaha, ureuëng hana galak keu ileumé keusufian di Aceh bangkit, maka ditamonglah urat likot, maka jeuetlah peunasihat watée nyan ulama fukaha. Ha, jadi seandai jih watée nyan dipeuleueh bak ulama sufi sebagai peunasihat PA, mungkin siteungoh merdeka Aceh. Karena watée nyan berbalik arah, lagée nyoe lah keujadian. Jadi king nyoe nyang lôn peugah nyoe seujarah. Pertama muzakarah internasional di Aceh Selatan Blang Pidie nyang peugét jih PA. Watée nyan Pak Bupati Pak Jufri Hasanuddin PA. Meunan king. Jadi berterima kasih that. Ha, ulama-ulama sufi berterima kasih karena troh cucoe Abdul Qadir Jailani, Syekh Fadil keunoe. Nyang disampaikan lé droeneuh nyan beutôi that. Cuma lôn tamah ilôn bacut. Bah pih uroe nyoe tapeugah haba rabon jalé, soe mantong nyang peugah haba rabon jalé, mungkin gobnyan na kekecewaan terhadap diri sendiri. Ya. Walau pih lagée nyan, Partai PA nyoe berdasarkan dari darah bangsa teuh. Partai PA nyoe berdasarkan dari jaweueng bangsa teuh. Partai PA nyoe nakeuh siôn kueh sangsi perjuangan Aceh. Watée masa DI/TII hana saboh perjanjian di Lamtih, hana teutuléh, tapi uroe nyoe teutuléh. Ya. Bila tanyoe uroe nyoe hana ék lé tatuntut, nyoe mak bisa saja tinggai keu aneuk cucoe tanyoe karena na kueh sangsi perjuangan. Uroe nyoe apabila tapeubrok Partai PA, nyoe sama cit lagée tapeubrok droe keudroe teuh. Nah, pakon Partai PA nyan kon ata agam. Partai PA nyan ateueh nan bansa Aceh, bansigom Aceh. Ya. Bék na watée takalon Partai PA uroe nyoe, bék lé na di bansa Aceh geukheun nyan awak PA. Kiban cara geukheun awak PA, aneuk keumuen geuh inan, cucoe geuh inan. Ha, aduen geuh inan, adoe geuh inan, cut kak geuh inan. Ya. Bék lé na tapeuawak PA nyan. Nyan PA nyan ata droe teuh. Ya. Uroe nyoe partai-partai lokal na padub-padub boh di Aceh, na nyang bersekutu dengan musoh, na nyang jiboh minyeuk lé musoh, na nyang ijok péng lé musoh. Ha, nyan beutapahami. Ya, meunan. Uroe nyoe mamandum elemen yang dibentuk untuk dihancurkan Partai PA. Ha, karena iteupeue Partai PA nyan jeuet ipeuteuntée saboh nasib bansa. Kon merdeka beuh. Ha, nyoe bék salah-salah pemahaman teuk. Kon merdeka. Ha, meunyoe merdeka han mungkin rot partai karena ART jih tetap republik. Tetapi jeuet ipeuteuntée saboh nasib bansa, jeuet ibalek menu makanan bansa. Contoh miseue uroe nyoe tanyoe beungoh tapajoh tahu. Jeuet ibalek keu tempe. Meunan lah. Ya. Dalam arti kata, uroe nyoe geutanyoe teungoh tareubot ruda pemerintahan. Tareubot ruda pemerintahan uroe nyoe kon tajak pok, tajak cok cap camat atau tajak cok cap keuchik. Reubot roda peumeurentahan, ubena bansa Aceh uroe nyoe nyang mantong meuseutia keupada peujuangan, duek dalam parlemen, mulai dari keuchik, mulai dari keujruen blang sampai adak meu-ék jeuet, beutateumé duek keu Polda, keu Pangdam. Meunan tanyoe beu-ék takuasai parlemen, roda peumeurentahan dalam Provinsi Aceh. Ya. Nyan peumahaman, bila teujadi lagée nyan, nyoe sunggoh tanyoe jeuet tabalek menu makanan, jeuet tapeuteuntée naseb bansa teuh. Ya, jeuet tapeuteuntée naseb agama teuh. Hana partai laén nyang tem muzakarah teuntang ulama-ulama, nyang tem biaya muzakarah ulama. Ya, dan hana partai laén nyang jeuet peudong agama. Ya, agama tanyoe uroe nyoe ka phak liak. Ha, maka tanyoe uroe nyoe ka krisis identitas teuh. Hana lé jati diri teuh. Ha, deungon seubab ka krisis agama. Ya. Maka uroe nyoe beumacam beuntukan-beuntukan pusat seulama damé, jipeugötlah saboh peupeurangan intelijen nyang cukup dahsyat di Aceh. Ya. Tanyoe tapeugöt muzakarah ulama, lagée rakan nyang peugah saat nyoe, peurtama seukali tapeugöt di Meulaboh, watée nyan keubeutulan lôn supir Abuya Muhibbuddin Wali. Ya, lôn supir. Ya. Óh lheueh tapeugöt muzakarah-muzakarah ulama, jipeugöt peunyusupan dalam agama Islam uroe nyoe nakeuh Abraham nyang teujadi di Matang Geulumpang Dua bak masa nyan. Sehingga Abraham nyan tabasmi. Uroe nyoe jipeugöt peunyusupan Wahabi. Wahabi nyan beutateupeue lé geutanyoe nakeuh aliran-aliran kafé ortodok. Ya, aliran-aliran kafé ortodok nyan Wahabi nyang ka beukeumbang biak di Aceh. Ya, pakon uroe nyoe Abraham teujadi peurtama di Matang Geulumpang Dua, Wahabi pih teujadi uroe nyoe di Kabupaten Bireuen. Pakon harus dipeudong hinan Bireuen? Karena iteupeue lé Yahudi. Ya, iteupeue sangat di Yahudi bahwa pernah lahé keurajeuen Allah di Jeumpa. Raja Jeumpa nyan nakeuh keurajeuen. Arti keurajeuen nakeuh keurajeuen Allah. Ya, Raja Jeumpa nyan lahé deungon seundiri jih, maka agama paleng kong di Bireuen. Ya, syekh-syekh paleng ramé di Bireuen. Masa abad ke-13, masa Teungku Syekh Durahim, Teungku Syik Tabicarakan masalah partai. Ya, nyoe ka menuju kepada partai. Keunan. Jadi, dalam partai, nyoe ka bicara partai, berarti tatanyong rot hai partai. Berarti nyoe makna berarti, sesungguh jih sesuatu pemerintahan nyang gét keu adalah apabila pemerintahan nyan jiteurimong saboh-saboh kritikan daripada masyarakat. Nyan ilée utama. Jadi dalam kritikan nyoe hinoe le that sumber, narasumber nyang hadir. Na kritikan nyang dihadirkan oleh pihak musoh nyang geukheun berarti kritikan manipulasi politik nyang menyusup melalui intelijen-intelijen gob untuk jipeureuloh saboh-saboh kepentingan nasional saboh-saboh negara nyang teungoh jituntut hak. Ya, nyan ka. Alèh saboh teuk berarti, jinoe kritikan politik nyang geupertanyakan lé masyarakat. Peu kheueh sistem dan item di dalam pemerintahan PA nyang ka berlaku uroe nyoe, dari pusat sampai trok u sagoe, sampai trok u mukim, sampai trok u gampông, nyoe peu kheueh ka berjalan untuk geupeustabil ekonomi dalam konteks kesejahteraan rakyat. Karena le that-that unsur di dalam nyan, Teungku Iskandar. Jadi, nyang deuh geukalon oleh pandangan masyarakat, bahwasanya hana perubahan rot ekonomi, bèk ilèe nyang tapeugah ibi kanun beuh. Nyoe berarti tanyoe ka na dewan di meuseujid Aceh Utara, inoe na dewan di Parit Drong keuh. Meunan cit di Aceh Timu, meunan cit sampai trok pusat keudeh. Jadi uroe nyoe, dewan-dewan nyoe, nyoe mandum-mandum jikeureuja dewan nyan maksimal sesuai lagèe-lagèe partai. Ka meunan, lagèe nyang ilakèe lé partai dapil droe maséng-maséng sesuai keureuja. Jadi pat sehingga lagèe nyoe jeuet hana perubahan ekonomi untuk masyarakat, pat toh sedangkan nyoe na mengalir sabe baik rot aspirasi maupun rot peukara-peukara bantuan-bantuan nyang laén nyang disalurkan oleh dewan. Pakon uroe nyoe hana perubahan sapeue, nol sama sekali untuk rakyat tentang ekonomi? Ci bi penjelasan bacut. Nyoe Teungku Fahmi Fauzan, beutôi lagèe lôn peugah. Gohlom na deuh takalon uroe nyoe nyang memang lagèe droeneuh peugah. Meunyoe peumahaman lôn uroe nyoe, hai nyoe talakèe meu'ah keu banmandum jajaran, nyoe hanya berbincang-bincang, bèk jeuet cok keurayeuk até bila tersinggung. Uroe nyoe meunyoe meunurot lôn, harus geurekrut kader-kader nyang memang na potensi jih. Nyang keudua, uroe nyoe harus lahé peumimpin-peumimpin nyang memang arif bijaksana. Meunyoe nyan hana lahé, nyoe sabe-sabe tanyoe lagèe sot. Pakon lôn peugah sabe-sabe lagèe sot? Andai kata tanyoe uroe nyoe na saboh keubijakan-keubijakan, nyoe mungkin tersalur sampai trok u peulosok. Tu, kampung. Bak jalan lah. Karena uroe nyoe geutanyoe hanya sidroe dua bak parlemen, hana full, limong, hana full lagèe tainginkan, maka peue nyang geuajukan lé partai PA uroe nyoe, nyoe hana salah, bukon saboh alasan ice lé man negeri. Ya, memang beutôi ice lé man negeri. Nyoe kon tabela. Keubeutulan thon 2013, mungkin droeneuh neuteupeue, lôn na sajan Kementerian PUPR di Jakarta sebagai ajudan, hinan lah lôn teupeue suluk-buluk jih banmandum. Maka thon 2008 lôn pernah lôn ciptakan, bukon lôn koh lipat lôn jak lôn ukeue, kon meunan. Ya. Watèe lôn ciptakan lapangan kerja kepada mantan kombatan watèe nyan, lôn perlakukan adalah dengan Keppres 80. Jadi lôn hana lôn peugah droe mantan kombatan di Jakarta. Ya. Jadi terjadilah cetak sawah baru seluruh Aceh, terjadilah pemecahan ombak di pesisir keseluruhan Aceh, dan penghijauan ngon aneuk mangrok watèe nyan keseluruhan Aceh. Ya, dan penggantian tanaman lôn kerja sama dengan pihak kepolisian, terjadilah penggantian tanaman nyang pula ganja, pula seri, pula jeurnang. Ya. Nyan ilôn lôn kelabuikan diri. Ya, lôn kelabuikan diri, lôn hana pernah lôn mengaku droe dari Aceh, tapi lôn domisili di Jakarta. Ingin lôn untuk membantu Aceh dalam bisnis. Nyan nyang lôn meukat watèe nyan. Sehingga watèe lôn woe keunoe u Aceh, lôn hanya lôn lakèe sagai surat-surat dari administrasi dari pemerintahan Aceh. Ya, walau pih thon 2015 lôn terzalimi sampai noh uroe. Ya, toh dalam arti kata terzalimi, lôn selaku ketua uroe nyoe na 87 droe rekanan nyang terzalimi sampai rhot keu tangkap darurat. Ya, karena pakon? Péng nyang tapuwoe dari Jakarta ipinah lé pemerintah Aceh u Sabang watèe nyan untuk ipeugöt bandara. Ya, sehingga pekerjaan nyang program lôn bunoe teubayeurlah dengan cicilan oleh Dinas Pengairan Provinsi Aceh masa Pak Eko watèe nyan. Ya, hinan keuh tanyoe uroe nyoe, meunyoe peumahaman lôn lagèe droe tanyong saat nyoe, nyoe harus tapeufull. Harôh tapeuphol deungon partai lokal, sehingga watée musyawarah lé partai lokal uroe nyoe, teudong cot. Ya, hana lé reubah. Nyoe kemungkinan troh lagée keinginan bansa. Tapi meunyoe lagée uroe nyoe, nyoe sungguh lagée pendapat droeneuh kan, ka musyawarah, ka musyawarah. Jadi kan, ya, akuilah oleh geutanyoe nyoe. Ya, mumpung geutanyoe nyoe keumandu seluruh bansa Aceh. Akuilah bahwasanya ureuëng-ureuëng nyang mengatur manajemen perekonomian nyoe geutanyoe mantong minim that dalam ileumé peusejahtera rakyat. Karena iji dalam konteks jinoe ubena meuseu dewan-dewan nyang ka tapeuék inan, walaupun geutanyoe hana teucapai persen teuh, tetapi beuneuteupeu droeneuh, nyan aspirasi nyang jipuwoe keupada dapil masing-masing, nyoe memang ka diterapkan oleh partai. Jadi uroe nyoe, sistem manajemen ekonomi, hai Teungku, sistem manajemen ekonomi geutanyoe harus tapeugét saboh revolusi secara global. Pakon, meunyoe hana tapeugét, peue nakheun, revolusi secara global, geutanyoe sabe-sabe nyang na keuntungan dan na keulebihan adalah pihak keulompok. Nyan ban. Meunoe nyang teujadi dari sisi pandangan masyarakat. Muphom jih meunoe. Geudong meuseu bai tamong aspirasi dewan untuk sagoe Teungku Chik Iman Lhok, atawa sagoe Teungku Keramat, atawa sagoe Teungku Dimanyang. Nyoe watée isalurkan aspirasi masyarakat, jadi dari partai ka lheueh isalurkan keu tim keumeunangan. Sedangkan tim keumeunangan nyoe icok, peue nakheun, bantuan nyoe mandum-mandum, peue nakheun, bantuan nyoe daripada masyarakat. Nyan ban jadi maksud jih putra program, ya, nyang lôn maksud program. Program nyoe daripada masyarakat, program pertanian, program pertanian laut, program pertanian darat, enti program macam program peternakan, segala macam program itu. Jadi program nyoe memang na iarahkan mandum melalui aspirasi, mandum na iarahkan. Meunan trok bak kelompok partai, nyoe iarahkan kepada tim kemenangan. Tim kemenangan di sinoe vakum ekonomi. Di sinoe vakum ekonomi. Nyan neuakui hana neuakui, meunoe keujadian di lapangan uroe nyoe, sehingga uroe nyoe kiban item dan sistem kesejahteraan nyoe masyarakat tidak pernah tersentuh dalam perkara nyoe. Nyoe harus tapeugét, peue nakheun, revolusi, yaitu perubahan dalam perkara nyoe. Nyoe meunyoe memang na keukuatan ureuëng-ureuëng partai untuk geupeugét perubahan nyoe. Nyoe tentang kesejahteraan, beuh hana berbicara merdeka. Ilôn hana lôn peugah merdeka. Sabab meunoe, mau tidak mau berarti MoU nyoe, uroe nyoe, sangat that lumpuh ka dalam menggapai politik kepentingan nasional negara. Sangat that lumpuh dalam masa nyang jinoe beuh. Ya, memang keu-keu nyoe terserah. Tapi meunyoe untuk menggapai kemenangan atau cok kemerdekaan, nyoe nyang pertama lumpuh that dan minim that politik ka bagi menempuh langkah-langkah cok kemenangan Aceh. Meunan, nyan ban sabab pakon, uroe nyoe ka leupah partai-partai laén dan ka leupah jitamong politik-politik laén u dalam tuboh droe keudroe teuh. Nyoe meunoe nyang keujadian ka di Aceh. Meunan. Oke. Coba yang lain-lainnya kadang ada ingin memberi pandangan, silakan kepada Ayah Damak yang mute boleh. Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Meunyoe tapeugah peukara ekonomi untuk keu rakyat, nyoe aspirasi lé peugadôh. Itu hana lé aspirasi, nyang ka mudah keu mungkin untuk rakyat. Siapa saja untuk soe nyang ék. Karena ngon aspirasi nyan menyelewengkan dana-dana pemerintah untuk kelompok-kelompok tertentu. Hai soe-soe kelompok, berarti partai nyang ke partai nyan tu. Siapa saja yang bermain dalam berpartai. Ya, Ilôn lagèe nyan nyang na seulama nyoe mantong lé. Jeuet. Oh, na lé, takembalikan kepada Cik Tu, mungkin peue na nyang jeuet bri pandangan. King, King. King. Oh, ka geutreun King. Keu meunan King. Hana lé Teungku Madi bak King teuingat na pandangan beda saboh. Nyoe hana judul Teungku Madi kan? Hana, bebas. Sambung aju, sambung aju, sambung, nyambung aju. Kembali bak talôn peugah bunoe, lôn teutap harga mati PA. Jadi, watèe phon lahé PA, meunyoe lôn ceuka phon PA, lheueh han berpaling. Karena lôn teuingat saboh cerita jameun masa Fir'aun. Fir'aun pernah jak taubat. Tapi na peunaseuhat Fir'aun nyang sampai gagal taubat Fir'aun. Ikheun lé peunaseuhat Fir'aun nan jih Hamam, "Keupeue neutaubat? Meunyoe droen ka neutaubat, berarti malèe nyang barô kon mengaku Tuhan." Jadi PA pernah berpaling teuma keupada geuh, cuma peunaseuhat PA masa nyan. Inoe bèk tapeusalah PA. Toh peunaseuhat PA di saat PA rusak nama jih. Jadi, bèk tapeusalah nyoe, peusalah peunaseuhat jih. Peu kheueh peunaseuhat jih ureueng beusurban, peu kheueh peunaseuhat jih ureueng biasa. Mata tanyoe na, ulèe tanyoe na, até tanyoe na. Teumiki sama-sama, toh di beulakang jih. Nyang meunan, nyoe lôn peulheueh bak King inoe siat. Ya, lanjut kepada King. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak lanjut situ, situ lanjut yuk situ, situ. Ka peugah ju lôn ka lheueh peugah goe harga mati. Jadi bagi lôn nyang uroh bendera awak parlemen, jadi kon merdeka beuh. Merdeka nanggroe di saat rakyat jih ka itutoe-toe nyang wajéb nyang pimpin Aceh. Karena di Aceh mantong na raja sidroe teuk, mungkin tersembunyi. Meunyoe lôn situ, meunyoe berbicara peukara harga mati PA, di lôn teutap peukara harga mati Aceh Merdeka. Dan situ. Dan meunyoe ka berbicara harga mati Aceh Merdeka, koh buku dengan bah peukara partai. Baik nyan PA, PNA atau partai-partai nyang laén. Karena pakon tapeugah meunan, uroe nyoe berarti wali neupeudong perjuangan dari thon 1976 berakhir bak thon 2005 na kheueh gara-gara MoU Helsinki. Gara-gara perdamaian, gara-gara Partai Aceh diteurimong otonomi khusus. Uroe nyoe bansa Aceh geumeu lam thu seulama 5 thon gara-gara partai. Uroe nyoe lonte rata sagoe di Aceh gara-gara MoU Helsinki. Masa prang hana lonte di Aceh, uroe nyoe 50-50 rata sagoe na. Maka meunyoe berbicara peukara Aceh uroe nyoe, berbicara peukara ekonomi uroe nyoe, nanggroe lé cok pulang. Peue tayam dah ekonomi Indonesia. Hana peureulèe geutanyoe teungku tameudahoe ekonomi teungku bak Indonesia. Tameudahoe syariat Islam bak Indonesia, peue Aceh nyoe kon nanggroe meusyariat teungku. Peureulèe talakèe syariat Islam bak Indonesia beuisahakan keunoe Aceh. Peue kon hasil alam nyang na di Aceh, ipuwoe u Jawa nyan talakèe tanyoe bacut keunoe Aceh. Lheueh talakèe bacut pih nyan dicok keudroe keu pruet droe teumiki. Nyoe keuh nyoe ureueng nyang bermain di Aceh para mafia-mafia. Baik nyan ureueng biasa ataupun para teungku-teungku. Lagèe nyan ka uroe nyoe lahé nyang ka teujadi di Aceh uroe nyoe. Teungku-teungku jameun neugera juh han geutem meusaboh deungon peunjajahan bansa. Tapi teungku-teungku jinoe ka meujeuet meulih uroe nyoe awak peunjajah. Nah, nyoe fakta dan realita nyang teujadi di Aceh uroe nyoe. Maka uroe nyoe nyang tapeureulèe ureueng nyang peugah haba di ateueh keubeunaran, di ateueh fanatik, di ateueh sesuatu. Tapi di ateueh keubeunaran nyang beutôi-beutôi lah. Ya, meunan nilai situ selaku. Baru lanjut lé rakan laén, satu tu nama lagi. Lagi, oke. Jadi, seutahu ulôn, wali watèe nyan geuhôi lhèe droe ulama Aceh. Watèe nyan, Abuya Doktor, Abu Paya Pasi, Abu Tumit. Geukheun lé wali watèe nyan, Peujuangan lôn ka étnoe, jinoe lôn peuleueh bak awak droen. Jadi PA masa nyan, watée phon PA, mantong na Buya Doktor mantong. Jadi peujuangan jih ateueh geunaréh wali. Nyang peurtama, geng. Jadi ka geujok nanggroe lé wali bak ulama. Maka jih watée nyan kadi nyang na teungku-teungku, watée nyan na ureuëng meuileumé cit lam GAM. Jadi treun masa nyan geubeuntuk saboh monumen nan jih Muna. Aneuëk nanggroe nyang mat budé, ka koh budé, peudong nan jih KPA. Meukawen na Muna ngon KPA, maka lahé lah PA. Jadi nyan asal muasal PA. Jadi PA aneuëk daripada KPA dan Muna. Uroe nyoe nyang inti peugah, i ka mustakmal. Jadi tuwah kon taböh PA, peue cit tapeusuci teuma. Meunan. Arti jih peue? Palestina na dua boh peujuangan, Hamas dan Fatah. Fatah secara parlemen, Hamas secara militer. Jadi militer tetap na, parlemen tetap na. Jadi kerjasama, saboh tujuan. Nyoe keunyoe nyang geukheun bendera bintang buleuen. Bintang ngon buleuen saboh tapi beda, saboh tujuan tapi beda dalam bentuk jih. Meunan, King. Meunyoe lagée Palestin meunoe situ, memang nanggroe Aceh ngon nanggroe Palestin hana beda. Cuma nanggroe Palestin negeri para anbiya, namun nanggroe Aceh nyoe nanggroe para aulia. Uroe nyoe na dua boh perjuangan di Palestin berbeda dengan perjuangan di Aceh. Perjuangan di Palestin na secara parlemen tetapi melawan politik Israel. Di Aceh menjalankan politik, perjuangan politik menjalankan politik yang ka diterapkan oleh Indonesia situ. Kon melawan politik Indonesia, tapi menjalankan politik yang diterapkan oleh Indonesia. Seubeutôi jih tanyoe meulawan Israel cit. Seubeutôi jih. Cuma karena na ureuëng munafék dalam perjuangan, maka jih lôn peugah, setiap na perjuangan pasti na ada pengkhianat. Jadi pengkhianat, oh, bungkusan perjuangan. Jadi setiap uroe nyoe hana lé. Jadi uroe nyoe beureuti. Uroe nyoe meunyoe PA hana dibantu lé rakyat, maka hana lé. Maté aneuk muda. Maté aneuk muda, gaga filem. Jadi cerita jih meubarokon oke lah. Ha, contoh lôn pribadi, lôn hana sibok ngon partai, tapi uroe nyoe uglong kecut. Uroe nyoe uglong kecut. Karena pakon, meunyoe kon rakyat uroe nyoe nyang kalon PA, soe cit laén nyang kalon PA. Ha, sabab harapan PA akan dipimpin oleh ulama sufi. Dan nanggroe akan mulia teuma apabila penasehat saboh partai ulama sufi. Meunan, King. Meunyoe PA akan geupimpin lé ulama sufi, nyan hana lôn patéh situ. Tetapi meunyoe pemerintahan negara Aceh Darussalam uroe nyoe nyang dipengasingan, nyan na ulama sufi di dalam situ. Dan lôn tutoe soe-soe ureuëng di dalam. Termasuk salah sidroe ulama nyang hana teurimong Aceh dalam Indonesia. Nyan meunan. Meunyoe dalam partai na ulama sufi, nyan hana lôn patéh. Kon dalam partai, penasehat, penasehat beda. Anjih nyang dalam partai dengan penasehat beda. Penasehat nyoe ureuëng nyang mengarahkan, ureuëng nyang membimbing. Jadi hana partai. Meunan. Jadi Aceh, seandai jih na pembimbing, arti jih secara spiritual na ayah rohani. Mute sabe lé, kupai Doktor Duli sabe, kalau lôn dong nyang meunoe. Karena geuh, King, seandai jih parlemen nyoe meuakhlak, karena ulama sufi nyoe mengajarkan umat untuk berakhlak. Jadi akhlak nyang dikheun akhlak dituri hak droe, dituri hak gob, dituri jatah droe, dituri jatah gob. Nyan nyang dikheun akhlak. Jadi ulama sufi membimbing. Jadi membimbing anggota parlemen beudituri hak droe dan hak gob supaya berakhlak. Jadi meunyoe lam parlemen ka na akhlak, nyoe keunyoe nyang dikheun Aceh rhot lam jaroe ulama, kheun Syekh Abdul Rauf dalam kitab Tanbihul Maci. Jadi, saboh saat Aceh akan rhot lam jaroe ulama, maksud akan dibimbing secara spiritual oleh arif billah. Meunan, King. Jadi, kon arti kata gubernur jih ulama kon. Arti jih patuh kepada peue nyang geubimbing lé ulama. Karena ulama warasatul anbiya geubimbing rohani, kon geubimbing jasmani. Geubimbing rohani, hana peureulée keudroe, peue cit yue pike keu umat. Sebagaimana lagée ka geumé lé Abu Syik Tanoh Abee, sebagaimana nyang ka geumé lé Abuya Muda Wali, murid daripada Abu Syik Tanoh Abee. Jadi bersanad ilmu dalam perjuangan. Malah Syekh Saman nyang bantu Abu Syik Tanoh Abee secara tarekat perjuangan. Jadi sejarah perjuangan ulama sufi. Maka apabila perjuangan rhot teuma lam jaroe ulama sufi, Aceh nyoe kembali ke tanah aulia. Ya. Meunyoe kon ulama sufi, Aceh akan dipimpin oleh mafia-mafia. Gét, ka lakée bak doktor kan. Lakée, ka lôn lakée meunoe nyan, langkah keunoe dalam. Gét, lôn persilakan kepada Doktor Doli. Yang mulia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lôn hana meupeue tema, lôn hana mupat gurée lôn. Kenapa baru hadir lôn? Gét, neupeutrang kembali, neupeutrang. Lôn hana muphom tema lôn, neubahas ju sikrek dua mungkin inoe. Jeuet tasikapi sama-sama meunan gurée. Dah kembali ke rumah kepada Yang Mulia Teungku Fahmi Fauzan. Alhamdulillah. Bunoe ka lheueh geubri peundapat lé King, lôn seupeundapat lagée kiban nyang ka geucok keuputusan lé King, meunan cit nyang geucok keuputusan lé cucoe chik, kan? Alhamdulillah. Nyoe maséng-maséng na tema, meunyoe meunurot lôn deungoe tanyoe, maséng-maséng na tema tujuan nyang saban. Teutapi langkah mungkin teuh nyang keliru, teuh nyang beutôi, seulaku lôn ureuëng paneuk iéleumé dalam berpolitik, nyoe mungkin gohlom lôn tupat teuh nyang memang layak geudong bansa Aceh keu ukeue teuma. Ya, ka meunan. Teutapi meunyoe geucok meuseue rot narit King bunoe, nyan suka buet dasar nyan. Buet dasar bahwasanya Aceh merdeka harga mati. Nyan sika buet dasar. Kon bahasa dukung. Teuma nyang geupeubuet lé cucoe, kemungkinan besar nyan adalah langkah-langkah tujuan nyang saban, tetapi hanya berbeda sistem. Cuman nyang peureulée tapeugah jinoe, peu kheueh langkah-langkah PA nyoe, langkah-langkah partai nyoe. Berarti uroe nyoe dumnoe treb ka selama 18 thon leubeh ka geutanyoe tapeurjalankan MoU Helsinki di Aceh. Hasil jih berarti uroe nyoe gohlom deuh meubacut pih. Nyang ban meubacut pih gohlom deuh nyang memang na perubahan untuk rakyat dan kepentingan politik negara. Nyang ban gohlom deuh. Peu kheueh atra nyan memang gohlom tercapai, gohlom tercapai lagée jimaksud dan jipeunteng oleh PA nyoe, maksud beuna parlemen tanyoe sekian puluh persen beu takuasai, sehingga Aceh akan rhot lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, beutôi meunan. Nyang ban nyan kemungkinan boleh jeuet lagée nyan. Tetapi meunyoe lagée keuputusan King bunoe, nyan memang langkah dasar nyang geupeujak lé wali nyang mantong geumeuiman oleh bansa Aceh sampoe singoh. Nyan meunyoe tanyong peundapat dari lôn. Kareuna ilôn han jeuet lôn peubla atawa lôn peubeutôi dalam saboh-saboh pihak. Kareuna geutanyoe memang mantong minim that cara berpolitik, melainkan nyang ta-eu nyang takritik. Ilôn putra ku inoe nyang kekurangan di dalam sesuatu buet untuk kepentingan nasional bangsa, nyoe ilôn na bahasa kritik mungkin rot-rot lagu. Ya, ban tetapi lôn sadar lôn, muphom meunoe sadar. Jinoe adak meukudée, adak meucabok aneuëk, nyang aneuëk droe teutap aneuëk droe teuh. Meunan lah bahasa jih. Meunan cit, meunyoe tariwang keupada King, nyoe silangkah-langkah awai nyang geupeubuet lé indatu teuh, nyang ka geubaiat ateueh Al-Quran, al-awwalu wal akhiru, hana awai dan hana akhé, hana pri sabe geutanyoe ateueh nan peujuangan Aceh hanyalah saboh, yaitu merdeka. Meunan peundapat nyang na bak lôn, hai syedara meutuwah. Nyan ban na. Teuma seuleubeh jih, geubi peundapat lom meupat lé Cuco Chik dan King nyoe dan na syedara-syedara laén nyang mungken jeuet geubi pandangan-pandangan nyang jroh nyang memang jeuet taát oleh geutanyoe mandum meunan. Lôn nyang jeuet lôn bi Teungku Fahmi teuntang peue nyang na dipeugét lé PA inoe. Nyang peurtama, badan dayah teudong watée masa PA beukuasa. Seuandai jih hana watée nyan PA, mungken uroe nyoe 250 miliar per tahun dana otsus keu badan dayah mungken hana. Seuandai jih hana teudong dipeudong watée nyan badan rakyat, mungken na keu rakyat. Masjid-masjid le nyang ka indah-indah uroe nyoe. Seulama PA nyang kuasa. Jadi meunyoe tapeugah keu rakyat, bandum keu rakyat. Cuma dicok dipolitisi lé ureuëng-ureuëng, arti jih hana keu pribadi rakyat. Meunyoe tapeugah dayah han, dayah han ta rakyat. Meunyoe tapeugah, seuandai jih ipeudong badan rakyat, bubarkan badan dayah, tapeudong badan rakyat, mungken rakyat akan na cit teumpat meungadu, peungaduan, lakée modal, lakée nyoe, teuseurah. Mungken kali ukeue akan dihapus, meunyoe nyan permintaan maka terhapus. Kali nyoe tapeudong badan rakyat. Bék lé na badan dayah. Meunan Teungku Fahmi. Lagée peundapat droeneuh, Cuco Chik, beutôi that-that. Karena seusungguh jih berarti nyang geufokus oleh saboh-saboh langkah-langkah perjuangan adalah pembangunan-pembangunan tempat beribadat atawa pembangunan-pembangunan tempat tameununtut untuk ileumé ibadat. Ka. Nyang beutôi. Teutapi saboh-saboh neugara nyang maju dan berkembang, saboh-saboh nanggroe nyang maju dan berkembang, segala sesuatu keumah geupeubuet, nyoe konsep jih sipeue sagai. Ekonomi rakyat lancar. Nyoe peundapat lôn ureuëng bangai nyang awam that-that politik. Jikalau ekonomi rakyat lancar, nyan ban. Meunyoe lancar ekonomi rakyat, alèh nyan berarti komando sistem manajemen kenegaraan nyoe berarti nyoe teudong mandum, Teungku. Mandum bisa teudong apabila ekonomi rakyat lancar. Teutapi meunyoe fasilitas umum semata-mata sagai nyang geubangun, nyang laén adalah keulompok-keulompok nyang deuh taeu, icok saboh manfaat dan keunikmatan serta keuseunangan, nyoe mungken atra nyoe akan sabe-sabe timoh cemburu sosial dan manipulasi politik dan intimidasi politik akan teujadi dan mudah jimeunyusup intelijen-intelijen gob untuk ireuloh saboh-saboh peunggerakan-peunggerakan nyang geutuju untuk keupeuntengan nasional oleh peutinggi-peutinggi geutanyoe. Maka saboh-saboh neugara nyang maju apabila ekonomi rakyat nyoe teudong dan apabila teudong ekonomi, segala buet ibadat mandum nyaman geupeubuet. Meunan meunurot feeling lôn ureuëng nyang paleng minim that politik. Meunan, Teungku. Nyo, memang teugaréh, ha. Cuma ka salah dasar jih, salah jalan awai jak cok agama lé. Padahai Abu Hasan Krueng Kalé awai geupeugah, cok nanggroe lé, baru peupah agama. Arti jih, ekonomi rakyat lé. Uroe nyoe hana agama lé. Maka senanglah bagi yang bermain dengan hadis dan ayat. Jadi uroe nyoe keumbali, nyoe harapan terakhir. Arti jih peue? Nyoe peuleumo keuneulheueh. Nyoe episode terakhir. Apabila goe teudong badan rakyat. Meunyoe PA goe teudong badan rakyat. Meunyoe hana teudong badan rakyat, maka nyoe keuh nyoe peulom terakhir. Aceh memang ka lagée nyoe berarti. Ka lagée nyoe lam ileumé Allah. Meunan. Dari lôn. Berarti meunyoe ka lagée nyan wasiet daripada, kheun dari Abu Ibrahim Waila. Berarti geutanyoe uroe nyoe seulaku cucoe-cucoe indatu teuh nyang ka geukeubah uroe nyoe berarti di bumoe Aceh, di nanggroe Aceh, maka uroe nyoe wajéb tajalankan lom peue nyang ka geupeusan dan peue nyang ka geuwasiet. Nyan baik daripada Sultan Iskandar Muda dan Abu Ibrahim Waila cit. Nyan meunan. Karena dak Sultan Iskandar Muda pih ka lheueh neupeugah berarti nan na dalam catatan Kanun Meukuta Alam pasal 13 ayat 4, bék na salah lôn, bék kajok nanggroe nyoe bak bansa laén geupeugah. Apabila nanggroe nyoe ka meutindeh kuasa, berarti bansa nyoe hana yum lé bak mata donya timu dan barat. Nyoe nyang teujadi ureuëng di Aceh situ. Meunan cit Abu Ibrahim Waila neupeugah, nanggroe ilée cok blang. Nanggroe ilée cok blang neupeugah. Meunyoe berbicara peukara ekonomi uroe nyoe adak peue partai jeuet di Aceh, peue PA, peue gab that, peue paih that, hana kan gét ekonomi di Aceh ateueh nama Aceh mantong dalam Indonesia. Bahkan diklaim Aceh nyoe adalah Sumatera termiskin. Nyan beutôi, nyan beutôi. Nyan beutôi. Nyan, teuma, meunoe sit, ka? Itanyoe uroe nyoe sadar teuh hana sadar bahwasanya Teungku King untuk tabeudôh nyang lagée droeneuh beudôh dan tujuan droeneuh nyan adalah tujuan bansa Aceh mandum. Nyoe sadarlah, wahai Teungku King. Tujuan bansa Aceh adalah lagée tujuan droeneuh mandum. Teutapi geutanyoe untuk tabeudôh nyang lagée droeneuh tuju nyoe butuh proses ilée. Arti butuh proses, geutanyoe uroe nyoe lheueh dalam sistem Indonesia, alèh Indonesia ka ipeugöt sarong jaroe lom inoe lam nanggroe Aceh. Untuk kiban, untuk ipeugöt sarong jaroe nyoe untuk payah geubeudôh ureueng-ureueng nyang lagée droeneuh meukeusut. Bèk neupike ureueng Aceh uroe nyoe hana geuteupeue nyang lagée droeneuh tujuan nyoe. Ka geuteupeue mandum. Bahkan kadang igob ka teudong keu komando, teuma bèk neutanyong pat bak lôn. Teutapi di saat geuneuk peulaksana buet, geuneuk peulaksana buet nyang lagée droeneuh nyoe, kadang-kadang geutanyoe payah tahadapi deungon kubu droe teuh nyang memang keusenjangan politik cara berpikir. Jadi geutanyoe nyoe singoh putra lahé. Lahé poh droe sabe keudroe-droe nyoe, nyoe inoe mantong geudong teungoh ulama, supaya bèk lahé geutanyoe lam nanggroe Aceh nyoe untuk tapoh bansa. Tanyoe untuk inoe keuh icok keuseumpatan lom lé musoh. Karena meunyoe prang kali nyoe, meunyoe memang beutôi beudé bak buet, nyoe bèk neupike droeneuh soe ilée musoh phon. Salah-salah aneuk droe ilée musoh phon. Nyoe keuh nyang teungoh geujih ilée di ulama. Ya, maka peundapat droeneuh nyan beutôi. Teutapi, kiban muphom geupeugah lé Abu Ibrahim Wela. Hai aneuk, saboh-saboh langkah peujuangan nyang ka peujak oleh gata, meunyoe gata nyan mantong dalam kawan musoh, maka musomlah gata lam sapai bajée musoh. Nya, bah, nyoe bahasa ulama. Meunyoe gata mantong dalam kawan musoh, maka musomlah gata lam sapai bajée musoh. Nya, bah, jadi nyoe peundapat bak lôn. Nyang lagée droeneuh peugah nyan ti atra lam até bansa Aceh mandum. Ha, cuman meunyoe tabeudôh jinoe lagée droeneuh peulaku, nyoe beusa-beusaran payah tamuprang ngon bansa rot. Nyoe prang ceumbok hana geuinginkan oleh ulama lé di Aceh akan teujadi. Teutapi, huköm singoh lagée nyan wajéb beurot, maka ci peugöt cara ilée untuk tapeuniet musoh bahasa wali dan tapeulé rakan. Nyoe konsep nyang payah neupike lé King. Kon hana idong kuseumike lagée droeneuh. Mungken droeneuh dapat neuteliti kiban sepak terjang lôn rot media massa. Jeuet neuteliti nyan bahasa nyan. Teutapi ureueng nyoe payah, memang payah step by step, King. Kon keu meunan-meunan cara nyan. Ci neubi peundapat kiban. Ya, beutôi lagée droeneuh peugah, Bang Fahmi. Maka di lôn ateueh nama lôn lewat di dalam saboh-saboh koma, ateueh nama kudeungoe pembahasan masalah partai nyan mirah muka ku ju, Bang Fahmi. Pakon kupeugah meunan, karena lôn kaji sejarah dari thon 1904 kan, sampai 1976 mati bansa Aceh, syahid bansa Aceh, 39 ribée juta droe. Meusambong dari 1976 keu 2015 juta droe, Bang Fahmi. Seandai jih geupeudeuh darah nyoe di Aceh lé Allah Taala, neukira aju Aceh nyoe lagée laôt darah. Nyoe darah syuhada bak geupeutreun nanggroe, bak geupeutreun agama. Pakon uroe nyoe geutanyoe cucoe-cucoe indatu deuh ka jeuet meunan-meunan mantong? Ka jeuet meunan-meunan laju berarti kiban nyang diatô lé penjajahan keu geutanyoe. Nyang meunan Bang Fahmi. Maka uroe nyoe geutanyoe berarti lagée droeneuh peugah tapeudit musoh, tapeulé rakan. Nyang keunyoe teungoh tabi peuneurangan keupada ureueng-ureueng nyang ka meupartai dan nyang ka meusokong-sokong partai. Karena geupeugah lé wali, ngon tambah musoh sama dengan musoh. Musoh tambah musoh nyan cit ka jeulaih musoh. Meunan cit deungon sarong jaroe peunjajah. Peunjajah tambah ngon sarong jaroe peunjajah, nyan peunjajah. Nyan meunan Bang Fahmi. Maka uroe nyoe taharapkan geutanyoe beutakeureuja saban bandum lam nanggroe uroe nyoe bagi bansa Aceh. Uroe nyoe geutanyoe kana peumeurintahan droe deuh di peungasingan, walaupun gohlom nyata uroe nyoe di Aceh. Keupeue tajak sokong peumeurintahan gob? Peumeurintahan nyang na di Aceh uroe nyoe kon peumeurintahan bansa Aceh, tapi peumeurintahan Hindu Asia Belanda uroe nyoe nyang na di Aceh. Dipeuduek keuh berarti sarong-sarong jaroe Belanda, sarong-sarong jaroe peunjajah Indonesia uroe nyoe di Aceh. Pakriban nyang lagée dipeuduek sarong jaroe Belanda beureugon di Indonesia. Nyan meunan Bang Fahmi. Nyoe lagée nyan, nyoe lagée nyan. Cuman nyang keu langkah uroe nyoe roh na nyang ka berbeda deungon tujuan geutanyoe. Jadi uroe nyoe kiban cara berarti tanyoe, berarti awaknyan pih beujeuet tatueng dan awaknyan pih beujeuet tueng tanyoe dan awaknyan beurujuk keupada rauh nyang kiban geupeujak phon lé indatu sampai meukeunambong bak paduka Yang Mulia Teungku Hasan Muhammad Tiro. Sabab konsep lôn, meunyoe kon nyang lagée Teungku Hasan peugah nyan mandum hareuem meunyoe rot seunambong peujuangan. Dan soe mantong nyang seutôt seunambong lagée Teungku Hasan peugah nyan keuh nyan teumpat tarujuk. Kareuna Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyan geujok peunutoh neugara adalah bak iéleumé neubeuet 7 thon gobnyan geubeuet bak Abu Krueng Kali. Nyan ban untuk geutueng pusaka peujuangan berarti, yaitu kitab Khalifatul Anbiya geubeuet untuk struktur manajemen khalifah nyang seunambong deungon peujuangan Rasulullah ateueh tacok nyang hak teulagée peurintah Al-Quran. Nyan sika lam até bansa Aceh. Cuman uroe nyoe di ureuëng Aceh nyang awam politik, nyang teuh nyang beutôi teungoh geuseutôt. Nyoe masalah jih. Jadi tanyoe hana jeuet tatamong deungon secara emosional dalam hai-hai politik meunan. Kareuna geutanyoe bansa Aceh nyoe awam that politik, jadi bék tateunak laju ureuëng. Bansa Aceh nyoe tudong that seujarah. Meuteupeue pulom deungon itamong judi u dalam nanggroe online segala macam, segala macam. Nyoe hana lé seujarah lam utak bansa Aceh, meulainkan tanyoe bak tatamong payah beudeungon iman nyang tasawuf that. Meunyoe kon meunan, berarti kon lahé persatuan, tetapi lahé jang ceumeucang. Jadi tanyoe payah tatamong deungon step by step, we want to take Acehnese Islam with the uplight. Payah tatamong lagée nyan. Deungon sitapak demi sitapak, talok kiban cara awaknyan beuiwoe bak rauh nyang geupeudong lé indatu awai. Nyoe sagai. Jadi, meunyoe gadôh tapeugét pertikaian politik, hana kan ék ipaham lagée geutanyoe peureulée. Walau nyang tujuan tanyoe tapuwoe keunoe. Nyan ban, tetapi nyoe memang payah hék that-that, payah tawoe bak nol nyang lagée konsep geutanyoe peugah. Tapi atra nyoe wajéb tapeubuet lagée ibarat seumayang, wajéb peubuet sabe-sabe sampai maté teuh, sampai nafah terakhir wajéb peubuet. Nyan peundapat lôn. Jadi, gob itu meunan nyoe neumaklumi. Karena han ék geupaham peue nyang droeneuh inginkan. Jadi nyoe keuh nyang ipreh lé musoh. Pajan si pulan nyoe ipoh si pulan jih. Pajan si pulan jih jipoh si pulan jih. Nyoe nyang teungoh jipreh lé musoh. Nyoe beuna akui. Jadi geutanyoe berarti uroe nyoe, oh, musoh jiharapkan lagée nyan, geutanyoe tacapai berarti tapeuniet musoh lé geutanyoe, tapeulé rakan supaya tujuan Aceh beutrok lagée tahajat, lagée geupeurintah, "Wa qatilu musyrikuna kafatan kama yuqatilunakum kafatan." Meu'oh beutrok lagée nyan singoh. Nyang keujeuet, ilôn hana kuoh peugah, oh watée kadang-kadang iteunak aku, kugusok dada aku. Nyang namun berarti, ureuëng nyan beuleupah taterik sayang tanyoe, karena memang don that-that ka seujarah di Aceh. Nyang ban ureuëng nyang na lam utak jinoe geumeu'en chip, geumeu'en game, geumeu'en, peue nakheun judi, ahli nyan, jadi memang hana lé ju hana geuteumeung pike lé. Nyoe keuh nyang ka ipeutamong lagée haba Teungku Ih bunoe, nyang ka ipeutamong u Aceh untuk jireuleuh utak bansa Aceh untuk jiseumike keupeuntengan persatuan bansa dan keupeuntengan nasional bansa. Nyoe nyang teungoh teujadi nyan Teungku King, nah. Nyoe nyang teungoh teujadi. Neusadarilah. Bék neupeuturot gob teumeunak. Memang han ék ipaham lagée droeneuh paham. Nyoe masalah teungoh teujadi. Ipreh musoh. Putra ipreh nyang ureuëng-ureuëng nyang bangai nyan pasti ipoh lé King nyan. Teuk nyoe nyang ipreh musoh. Nyoe nyang ipreh musoh. Nyoe peundapat lôn, ci neubi peundapat dari ureuëng droe lom kiban.